Ŋän tekɛ video luɔny, tu luɔny. Taban ma ca gol piny ɛ ya̱a̱. Taban video ma cɛ guiy ɛn walɛ. Jɛn la ba käp juɔ̱ɔ̱lɛ ba lɛ käp cio̱kä dɛ ma cɛ wee ri̱i̱dɛ thok ɛ pek mɛn ɛ bikɛ puɔ̱t kɛn diaal taban ɛ ya̱a̱ ti kɔn. Video mɔ yuɛŋ kiɛ lukɛ wä dhaan te nɛy ti cualɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Thaban nuɔ̱ɔ̱rɛ tu lony, lony mä di̱i̱t, thaban jɛn ca gol piny ɛ ya̱a̱ tɔ ŋuan. Nuɔ̱ɔ̱rɛ a lony mä di̱i̱t, tu lony mä di̱i̱t, but jɛn ca gol piny ɛ ya̱a̱ tɔ ŋuan, ya̱a̱ tɔ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ya̱a̱ tɔ̱tɔ̱ ŋɛ̈ny kɛ ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r kä ɣöö dee lony dee cam ɛ kɛn already. But wuɔ̱ɔ̱r luɔny ɛmä gär gär yani bumɛ la tɛkɛ wuɔ̱ɔ̱r mä bum bumɛ lony. Thaban ciɛ maari ni nuɔ̱ɔ̱ri dee yɛ jiö. Thaban ɛn juɔ̱c luɔny a juɔ̱c mä bum kɔn a kɔn lony gaari. Dagɔ ya ala gun maar ma malɛ jɔw. Yani kɔn a kɔn lony wuɔr anɛ wuɔr mi gek gek gaari bumɛ. Gaari ŋän nuɔ̱ɔ̱ri thaban te kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee la̱r kɔn kɛ kui̱ ciɛ mani kɔn ni Bul Ciöl. Ti̱ti̱ la lat kɛ ti thaban ciɛ ɣöö kɛn tɔ no̱o̱ŋ kɛ thuɔ̱ɔ̱ tɔ, but yani history mi te thirɛ tëë kɛ na ɣɔn thaban. Anya ba wen riet ɛmɛ yuɔk kɔn lat dee filan ni dan cɛ mɛ la ruac. Gua̱nan ɛ Peter kɛ dee diakä te ruaacni kɛ thi̱n doth kɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but bi ram mi ŋäc thuɔɔk bɛ rɔɔdɛ moc thi̱n. Thaban yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ruacɛ inu Bul kɛ kɛ participate kä riɛk ɛ ci tuɔɔk wi̱i̱ nuaar. Kä Bul ɛ tuŋ mä mɔ tuŋ kä nuaar, mä mɔ tuŋ mä ci dee duɔth mä tɛm mä jiäk nuaari. Thaban ciɛ maari Bul ba gi̱n a participate kɛn kɛ mushkila mɛ mɛ tanɛ thi̱n lan mushkila di̱i̱t ɛ kä bärä. Ji̱n mä ji̱n nuäär mä tɛ riɛk mä yi tuɔɔk nhiamdu. La guiy ɛ la mä ci thuɔɔk. Nyɔɔn nɔmɔ bi ɔ nyɔ ku länä planning dɛ. Anyanɛ already gaari kɔn ca kɔn am aloŋ a du. Anyanɛ ca kɔn am mi ŋänä ca kɔn am ciɛ näk bɛ kuɛ näk nɛ kɔn. But a du nɛ kɔn ti kɔn yɛ kɔk kɛ yio̱w. Riɛw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But kɛ ɣöö ŋa̱a̱thä nɛy ti cual lä Bulɛ ɣöö nhɔakɛ mi cual lä ɣöö ɛ unity. Mi nɛn ɛ ŋut Bul ɛn ti te kärɛy kä na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kä cual nɛ kɛ ciɛ mani kɔn kä ca liŋ ɛ kɛn. Ciɛ ɣöö ca riɛkdan nɛn kä ciɛ ɣöö tɛm mi di̱i̱t bä mi ya ka̱m kɛn. Bulɛ kɛn ca kɔn ɛ kɔ ti kɔn ɛ la kuɔm min te rɛy ca kɔ jɛ bi ba̱ny piny kɛ ɣöö nhɔakɛ unity diɛn kɛn Bul. But thilɛ dee dee kulɛ wä kä cieŋ gua̱a̱ri ni Bul Ciöl. Ɛ ɣöö unity dun mi thil kɔn kɔn ciɛ mɔri kun ni nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn ti. Kar cieŋ gua̱a̱r ciɛ unity. Ram mä jiöc yɛ ɛ thil yɛ luaŋ wi̱i̱ nua̱r inan ɛ cäŋ cia wä bä ci nuäär cɛ dee to̱o̱l ɛ kac. Ɛn ni ɣöö wun nuäär ɛ bumɛ lɔcɛ cä ŋäcɛ jɛ. Thilɛ ram mä dee kään guämä yani mä ci gua̱a̱dɛ dee diɛw kä däman. Mɛ la bec kɛ mä ci raan li̱wɛ ɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë pi̱th kɛɛl kɛ jɛ ca pär wee yɛ kɛn. Cärɛ kɛ ta̱a̱ in tëë kɛ jiɛn Buli wee nua̱r mä ci kɛ jiɛn ca kɛ dee pär wee yɛ wee nua̱r kɛ wee dieth kɛ kɛ wee nua̱r. Ŋän ŋa̱a̱thɛ jɛ ɣöö ɛn gët mä cɛ raan yiɛn la to̱lɛ kɛ yuɔm kɛl. Gët ɛmɛ mɛ ci cieŋ gua̱ni kɔn ni Bul yian pinyɛ cuɔnɛ wi̱c jan lui̱ kɛ mɛ banɛ kɛ kueth gaari liɛp bä ni yɛ. Palnɛ kɛ gueynɛ kɛ ta̱a̱ tëë kɛ mɔ. Kɛ ɣöö Bul mä ɛ nuäär kɛ nuääri kä mä kɛ gɛɛ kɛ gaat gɛɛkä kɛn ti li̱w ti walɛ. Ri̱w nuäärä mɛ di̱i̱t ɛ gaat gɛɛkä. Kuɛ yɛ ci Bul yi dee mɛ kään guämɛ ci kɛ cäär rɛy rik kä mɛ yanɔ. Ŋän yäŋ ɛmɔ nɛ̈ɛ̈nɛ wut di̱t cualä Makal Kuɔl mä thuɔ̱ɔ̱m mä ca tua̱a̱c kä mɛ thiec cua̱. Ɛn ɛ jiö lɔaac mi näk ɛ kɛ ji̱ lɔaacdɛ. Bɛ yɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ ɛn wec nua̱r ɛn jɛ ɛn ɛ lo̱c nhiam nɛmɔ wec nua̱r ɛ yɛ dua̱c mac. Wec nua̱r ɛ yɛ tëër ko̱o̱r mëë cɛ gaŋ kɛ run diaal tëë kɔn cucɛ kɛ buɔth tëë kɛ nyɔk. Thil mi dee diɛn mi dee di̱t mi dee wä nyɔk leny mi dee wä nyɔk kɔn ɛ. Ɛn ɛ jiö lɔaac kä jɛ Makal. Kä rɛw tin kɔlɛ guic guic jɛ ci Makal cɛ bi loc kä front line. Ya bɛ kac raar ya bɛ kumɛ jiö ca bi wä. Ka̱p kɛ ruac kɔn ɛ Makal Kuɔl. Ban ŋa̱th ɛ jiö luaac wurɛ mi lo̱w duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcɛ. Kä dualɛ ɛn guäär tɛth thi̱n. Makal Luɔ̱k mi cärɛ ta̱a̱dɛ mi la cual yɛ Makal cɛ dee loc Jubɛ ni. Dee kac raar rɛy lɔk kä nan ta̱a̱ yɛ diɛ wäŋɛ kɛ ɣöö tëk kɛ giet mi ci bul yɛn ɛn yɛn ci Makal loc ni dhɔl mi cual ɛ Jubɛ mɔ. Ɛnɛ but ɛŋänɛ pal ni ci mani kɔn ni bul ta̱a̱diɛn. Ɛ jɛ car kɛ kɛn mi dee riɛw nua̱r ɛmɛ mi dee thuɔ̱k wi̱i̱dan mi kɛn mi dee kɛ lɔ̱ŋ thi̱n mi ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ba liŋ ɛ General Buli kɛ ɣöö ca dee mi lel ci mari ni bul ni jiäk. Ɛn ni ɣöö ɛ ŋän gatdiɛn dee kɛ la̱th thuɔ̱ɔ̱m mi tɛm mi wëë. Ɛn ŋa̱cɛ jɛ bi bulɛ loc yɛ di̱t ɛn ɔ guɛy ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Bɛ te nɛ yom mɔ bi gua̱a̱rdiɛn gi̱i̱n ni cop lan wä riɛw mɛ di̱t. Ɛn mi dee diɛn in dee nyɔɔn nööp kɔn nɛy diaal ti te kä social media ti. Mi ci lɔcdu la jiäk la ŋäth ɛ ɣöö ɛn wuɔ̱ɔ̱r ram mi di̱i̱t ɛ wuɔ̱ɔ̱r mi tep tep bumɛ tet. Kɔn ɛ ɣöö banɛ cop bä banɛ yiër cop bä ba kɔn juɔc kui̱ yiër. Ca bi tuɔɔk. Ɛn ni bi tuɔɔk guɛy yɛ lo̱ŋ bɛ la mal kärɔadɛ kä Junub Sudan. Ram mi cäärä dee nuäär coth kiɛ dee nuäär juɔc raar muun mi nani ci Kuoth Nhial ɛ ca̱a̱cɛ. Thil ram mi dee luäŋ gaari cieŋ gua̱a̱ri. A lɔcdun ci la jiäk. Thaban go̱o̱r kä ma gɔaa kiɛ go̱o̱r kä wä bi la free rɛy tekä. Naŋ yiëëran kä bath ɛ kua kä lɛl ɛ jɛ ciɛ duɔɔr. But kɛ wä thilɛ ma bum ni rɛy tekä mi dee li̱ny ni freedom. Freedom ɛn jɛn la tiw. La ruac raan ɛn te ti pany kä social media thil ɣöö raan biɛ wath ni te go̱o̱rɛ thil raan yio̱w te go̱o̱rɛ kä Facebook. But mi nani ŋɔ̱ɔ̱ŋ lɔcdu tɛmɛ cä lat cäŋ ɛ yɛn a jiɔŋ ŋän. Yani mumkin nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee gui̱eethni kɛn kä ŋä. Dee la a kär dhol in buɔ̱ny ni. Ba lo̱w in lo̱w kɛ mushkila min te rɛy nua̱r in ti̱ti̱. Thil wur mi leny ŋä lo̱w dee nyɔk. Ɛŋän dee yɛ joc yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ka kɔn joc. Thilɛ ram mi yi kɔn joc. Ɛn ni wä ta̱a̱ ko̱o̱r cärɛ kɛ kuurä. Ɛn walɛ pek pilan ni run pek pilan. Lanu ram mi bi nyieny kɛ ji̱ mi ram mi wee te mi lo̱w kä ji̱n ti kɛ mi lo̱w. Mi cäŋ ci mi bɛy ben kä kɔn. Ɛ lo̱c kɔn la bum ni kɛn ŋa̱cni ɛ wee ta̱nɛ rɛy rikä. Ɛ riɛw naŋ ɛ yiëëran naŋ ɛ kuakku naŋ ɛ yiëë duɔ̱ɔ̱r rɛy tëkä kä ji̱ kɛ wee go̱o̱r wee ji̱n bi kula free. Kɔn thiɛ kɔn gabila mi nyiɛɛr ni kä South Sudan, but gabila ta South Sudan nyiɛɛr kɛ kɔn. Ɛŋänä cäŋ la tɛm mi bɛy mi tuɔɔk kä kɔn la ŋa̱cni ɛ ɣöö ta̱nɛ rɛy mushkila kä. Adu go̱o̱rɛ ɣöö dee pek ma di̱i̱t ni jɛn actor min dee jɛ la̱t kɛ ɣöö kɔn wutni kiɛ kɔn nɛy ti te mun yɛn kä cuŋ Kuoth cuŋ kä kɛɛl kɛ kɔn. Yani thilɛ ram bi kɔn la lär kä ma bɛy kä bɛ kään guɔ̱mɛ canɛ nyɔk lär kä ma bɛy ma thilɛ. Kɛ kɔn riɛk kɛ gabila mi cualɛ Ja̱ŋ, kɛ kɔn riɛk kɛ gabila mi cualɛ Tɛt, kɛ kɔn yani a yiëë gabila kä South Sudan nhɔaani ba lo̱k kɛ kɔn kɛ. Kä tɔ̱w kɛ rɔ̱diɛn jɔw kumɛ min la ka̱kɛ mi mat kɔn kɔn diaal mäni kɛn. Kä tekɛ kɛ car bɛ ta̱a̱ dhäwni. Ca mɔ dhɔɔk ëëdan ɛ yi tuɔɔk kä yio̱o̱t. Bi diɛn malɛ an ma mɔ dhɔɔk nan yi tuɔɔk kä yio̱o̱t mi tuɔɔk kä Pa̱a̱n Kɔɔr. Ca dee la̱t ram mɔ mɔ cerep däwlä. Ŋän ɛ ŋän dee nä kɛ sɛn 2002 lagad sɛn 2011. Ŋän dee kä Junub Sudan. Yani mëë kueŋ a ka̱kɛ ca dee jiɛn mi dee ciek ta̱a̱ Junub Sudan. Min kua ka̱kɛ lɛ kueŋ hac li̱w. Ca dee wä dua̱a̱c mac. Lanu ɣän a yani ŋän kualɛ gaŋ ni ŋa̱a̱n in kueŋ a jɛn ka̱kɛ ma gaŋ ɣän a ya mɔɔth inɛ. Caŋ ni ŋi̱eec kä medan. Dee ciek wä duɛɛm. Ciek dhɔm mi cun. Aŋäni ci mɔ dee yɛn ram mɔ. Raan gabila mi ci tɔ̱w ni rɔɔdɛ rɛy kakä ta̱a̱ Junub Sudan kɛ wä tek kä zid Nueer. Ban mi kɔn la ri cieŋ gua̱a̱r a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱ bi te mal. But then mushkila ɛ cap ti ca rɔ̱diɛn tɔ̱w. Jɔw kumɛ bi ta̱a̱ Junub Sudan ɛn walɛ ti kuak kɔlɛ ben kɛ kam Dak kɛɛl kɛ kɛ kä bekɛ kɛ jɔk kumɛ ti. Kɛn ba mal lat kɛn kɛɛl kɛ ŋa? Nɛy tin te border kɛ Gawäär, nɛy tin te border kɛ Lɔw, nɛy tin te border kɛ Gaat Kiir, nɛy tin te border kɛ ji̱ Jazira. Bi kɛn bi kulɛ wä nikä kɛ ɣöö bi kumɛ yo̱o̱ cuɔ̱ŋɛ la kumɛ. Bi cap kä duɔth ɛ la cap bikɛ wä nikä kɛn. Ŋäni cɔl ni la wi̱i̱ ni ciɛ maari kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ buɔ̱mdan kä ŋa̱cnɛ ciɛ ma lär kɛ kɔn ni raan. Lua̱ŋnɛ ɛmɛ cuɔlnɛ. Ŋäni lo̱ckun buɔ̱m nuäärɛ kɛl. Thilɛ buɔl mi mɔ a duudan. Kanɛ ɛn ɛ ŋäth ɛ puc ɛ ɣöö ɛn Bul ci kulanɛ ki̱dɛ ci kään ci lanɛ kɔn. Kɛ ɣöö mɛ cop ŋäŋ walɛ mɛ run bɛ Makal Kuɔl cop ya bɛ gɛr Makal Kuɔl cop. Mi ci dee mɛ kään. Nɛ cop ŋäŋ ŋän walɛ mɛ. Kɛ ɣöö thil ŋäth dääk kɔn jɛ. Ɛn jɛn ciöt ɛn nuäärä kɛl. Ŋän ɛmɛ tɛ te jiääk te te kamni kɔn kɔn nuääri. Denɛ kɛ päl mäni ci riɛk nuäärä cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɔn canɛ go̱rɛ kurthi. Canɛ go̱rɛ ɣöö bi riɔ̱mɛ cɛ rɔ wi̱i̱ kɔn. Go̱rɛ ni ɣöö ɛn Junub Sudan ɛ jɛ loc ni täkä dee sena 2012, sena 2011. Mi ci puɔt ti ko̱l cɛ ji̱ no̱o̱ŋ. Lazim i̱ ben. Ɛ ji̱n gɛr nyam nyamni, ɛ ji̱n gɛr mɔt-leni, ɛ ji̱n gɛr jäŋä, ɛ ji̱n gɛr nuäärä. Thilɛ ram mi bi na, yani thilɛ gabil ɛ kɛl. Mi bi leadership ta Junub Sudan bɛ kulɛ wä kɛ tet. Ma fi thilɛ. Ɛ sabab in tɛɛrä nɔ, ɛ sabab in lo̱wä. Ŋän puɔ̱nydä ni ta̱a̱ nyuur ɛmɛ. Ɛ sabab in lo̱wä. Thilɛ gabil ɛ mi bi ŋä recommend ɛ jɛn. Kɛ mun ɛ mun a kɔn diaal. Cɛ kulɛ la lɛ ŋu ŋän. Cɛ la ŋu. Yani ma ka ji̱ nhɔk ji̱n. Kä cäŋ lɛ ri ma jiääk. Wa dee ben ɛ di̱t cɛ dee la tew. Ciɛ nyɛn tew in den ɛmɛ yani mɛ go̱o̱lɛ kɛ mun ta Junub Sudan ciɛ nyɛn tew. Dee ŋuɛ̈ni ta̱a̱ da̱a̱n rɛy kä jɛ la. Ram mi la mɛ na nuɔ̱ɔ̱ri tɛ̈r kɛn ɛ baŋ. Ŋän guɛc jɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛ̈r kɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Ya tha̱a̱ dhɛ nɔp gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti thuɔ̱k kä ja̱th. Thilɛ ram a läät ɛn ti. Ilɛ ci raan kulɛ te määth kä gabilɛ mi dɔ̱diɛn. A tɛn bɛ la̱r kulɛ wä jiɛ. Wen ɛ luɔri yɛ ji̱ naw ya nuɛɛri. Ɛ ɣööri yɛ min diɛn ɛ nɛ tɛ̈r ni kɛ mun idan kä jalap mëëdan ɛ tɛ̈r ni kɛ run ti diaal. Ɣööri yɛ min diɛn. Ɛ can diɛn ɛ bi la slave again. Kä canɛ kɔn la slave kä jalap. Kä canɛ yɛ tuɔɔk kɔn. Kä canɛ yɛ jiɛk kɔn. Ya zol ram mɛ na ɣä. Yani ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti li̱w ti ɣä li̱w kɛ baaŋ ɛ kac. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mä li̱w baaŋ. Nuɔ̱ɔ̱r li̱w kɛ hakdɛ. Ram mä jiɔ ji̱ wac ami. Ɛ li̱w ɛ bäth ɛ ram mä li̱w ni yɛn baaŋ ɛ guurɛ ni riɔm ɛ ca. Ɛ kac. Wac ami ci lɔcɛ dee jiäätdi. Tɛ däman mɛ yɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣɔk ciëŋni yɛn diaal kä jɛn ɛ nyuur ɛ baaŋ kä yɛ thuɔ̱k. Kä tɛ ta̱a̱ ka̱ gɔ̱a̱r ni ta̱a̱ kua lel ɛ jiääk kɛn. Ya zol. A gin denɛ wä tɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuti nikä. Ak kɔn min denɛ wä nyɔk tëërɛ nyɔk a ak mi te wani. Cɛ dee cɛn ɛ thiec kɛ na pitëërɛ yani mëë kuan a lɛ thiec kɛ gɛ det. Cɛn a juɔ̱ɔ̱n riɛw mi ci raan ji̱ jɛrɛ kä ci raan mi̱eth kɛ riɛm kä ci wulum. Riɛw in diɛn mi dee ben nyɔk ɣöör. Riɛw in diɛn mi dee ben nyɔk ɣöör. Kɔn ɣöö canɛ rɔɔdan bi mɛt. Ɛ tɛ Riek Machar ma go̱o̱r kuäär. Ɛŋɛn ta̱a̱ kɛ gɛ dhi̱i̱ kɛɛl kɛ Riek Machar. Min tɛ ɛn ɛ ciën duŋ Riek Machar. Min ca tɛɛr ɛn duŋ Riek Machar ɛn. Tɛɛr ɛn ɣöö ŋän ɛŋu ma ca ŋä, ŋän ɛŋu ma ca ŋä ŋä jɔ, ma ca ŋä ŋä jɔ lɛ ŋu. Kä ŋän ɛŋa ma dee wä go̱o̱r lɛ mɛn dee ŋä bɛ ji̱ dhi̱n nɛ ma dee ŋä jɔl nɛ ŋä ma dee kulɛ la South Sudanese. Kä ci gua̱a̱liw kɛ kui̱ wee yɔ. Aŋa mɛ kɛ gua̱a̱liw ɛ gabilɛ min diɛn mɛ ci yani mɛ ci ku participate aktar min kɔn. Ɛ gabilɛ min diɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ, ɛ tɛɛr, ɛ mɔrlini, kɛ cayini. Ɛ gabilɛ min diɛn mi participate more than Nuer. Mɛ ci more than 80,000 lose mɛ go̱o̱r kɛ mun. Ɛŋa mɛ dee kɔn bi recommend ŋa̱r wi̱i̱dan dhɔran rɛy liɛth inan ilony kä thir ja̱a̱th, ɛŋa mɛ dee kɔn bi recommend? Ɛŋa? A nuɔri gaar. Ciɛ ni wä gaar mi na rɔ diɛn lɛ thuɔk gaar. Ɛn kɔn go̱o̱nɛ nä yaak mä yani yaak in diɛn. Kä ca män kɔn lom. Kä ca nyiee kɔn ti tuani te keny nyal wun nɛn kä ilɛ diɛn ca lom. Ya, ɛn kɔn go̱o̱nɛ nä yaak in diɛn. Kä ji̱n tɛ yani guiy jɛ riɛw mɛ mä wɛ wä thuɔ̱k wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ tɛ riɛw mɛ dee diɛn mɛ ba nyɔk päl ben puɔ̱nydiɛn mɛ dee leny nɛ riɛw ɛmɛ. Yani mɔ deri kulɛ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kä thi̱n kɛ jɛ mɔ ma dee ku kään ci ku cuŋ ɛ ri käm. Ɛ riɛk in diɛn mɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri yɛ nyɔɔn nɔ ben puɔ̱nydiɛn. Lɛ mɛn dee kɛ naŋ nä gäyä mɛ ca̱ŋ ga̱yä tekɛ thi̱n in ti thilɛ. Ɛn jɛn a kɛ riɛk ɛnɛ kä nuɔ̱ɔ̱r kä ɛn jɛn ak bɛ riɛk. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kui̱c ɛmɔ. Yani mɔ ji̱n mumkin ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ lɛɛr ɛmɛ ni cɛ ku bɛyä mumkin ɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri bɛ luaak. Ŋäcni ɛ thilɛ riɛk mɔ bikɛ nyɔɔl luäk thi̱n gɛɛr ɛn jɛ riɛk. Ɛ wee ɛn jɛn ak bɛ riɛk ɛnɛ kä ɛn jɛn ak kaap riɛk. Guɛy jɛ. Ɛn ji̱n mä yani mä li̱i̱ bi̱i̱ riɛk ɛmɔ deri gui̱i̱ni ɛ makɛr wec malɛ ɣɛr ma. Yani deri gui̱i̱ni ɛ la wee ɛmä dädiɛn yani cɛ kään guɔ̱mä ciɛ. Ya dhol. Riɛk in ti nuäär thi̱n in ti di̱t. Mä tɛ gat tä kam alfi ta nin dɔɔr nä ti di guämä thilɛ yani thilɛ mä gel wi̱c yɛn thil kɛ guämä nin kɛ thi̱n. Gat ti tɔ̱ nuth nuäärä ti pa̱ny jɛn rɛy dɔaar guämä cɛ yɛn ŋä jɛ bɛ niɛni kä bɛ mi̱thni kä kä bɛ pi̱w jiɛni kä. Dee rɔw nyɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuääri rɛy ri kä mä cɛ leŋu. Nuäärä ŋu bi cɛ lät kä Junub Sudan. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋu mi cɛ lät kä Junub Sudan dhɔn ɣöö cɛ dueec ni mac jɛ lo̱ŋ cɛ mun inan ka̱m raar. Ɛ lɛ ŋu mi cɛ lät kä Junub Sudan. Thil kɔn tɛr kɛ ɛ yiëë raar. Ba nɛy diaal ŋu tɛr kɛ kɔn. Kä riɛk mi rɔ luɔ̱ŋ thok duëël lumä cän ɛmɔ. Ta̱a̱ ni deri wut wu nyɔ nyuɔ̱thä ni. Mi la tɛn nɛy ti ruacɛ ca naan na ca ŋu lɛl. Ma riɛk jɔ. Ɛ ɣöö cuɔn ɛ bi wee mi ca kɔn na lo̱ŋ ɛn nɛy ti ti go̱o̱r kɛn cuɔ̱thdan ɛ banɛ ku give up. Ma wi̱i̱ ku give up ba ji̱ ku na more than di. Ca nɛ mi ci na nyieny kä yio̱o̱dɛ nɛ dan ni kɛ tuk ko̱o̱rɛ dan. Ci män tɛ pan ci dee li̱w ba thilɛ ram mi dee bɛl thi̱n. Ɣöö dhämɛn ko̱o̱r kä nɛy ti kɔn ti kä front line ŋa̱ckɛ ɣöö ba ko̱o̱r yɛn tɛɛrɛ nɛ yɛ kɛ. But kä man la lat kɛ mi cualɛ mistake rɛy kä do̱o̱k. Kɔn banɛ nyieen. Kɛ ɣöö Junub Sudan ŋotdɛ mä jɛn ni yani kuɛ continuous ala ɣöö guiy jɛ puc luäŋ ɛ kɔn. But kɛ ɣöö tɛn nɛy ti mɛt kɛ jɛ ti jiök kɛ jɛ i̱ ji̱n i̱ ci ku thia̱a̱k. Bi yio̱o̱k kɛ thuɔ̱k. Bɛ wi̱i̱ ŋa̱r ŋa̱r. Wallahi. Nuɔ̱ɔ̱r ca bi luäŋ cuɔth ɛ raan kä ca bi luäŋ juɔc ɛ raan. Gɛɛr cin yani nuɔ̱ɔ̱r ɛ ram mä nhɔkni ɣöö kä bi ram mä cuɔ̱ŋ kɛ hakdɛ. Mä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r mä wi̱i̱ ka̱m hakdɛ mä ni ji̱n bɛ i̱ ka̱m hakdɛ. Kä bɛ yi luɔth dha̱a̱dɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wur mä tɛ maar mä gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ ram mä cam yɛ. Nuɔ̱ɔ̱r cäŋ mä cɛ cuuc kɛ buɔth yɛ wee cɛ wee wɛ wä nyuurä wɛ wä mi̱th baden. Cɛ dee kään mä dee yani mä dee kɔn muam ni muɔm guɔ̱mɛ kɛ gëëdɛ liɛɛc mä wɛ tɛ ram te gek kɛ dee ilɛ bɛ ka̱m jɛ bɛ ŋot mä duth dhɔn ɛn buɔth in tɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuäär. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wur ko̱o̱r. Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mä da̱k kä jɛ. Ɛŋu dee lɔcdan bɛ pɛn kɛ dhämɛn mi thiee thiee mi cäni. Kɔn guɛyni mi cäni cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ la kul ɛ nyɛn mal ta Junub Sudan ɛn. Yom mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ̱diɛn mat ci cuɔ̱ŋ ɛn ɛ kɛɛl cä 2011 kɛnɛ 2010. Ɛn jɛn ɛn cäŋ ɔ ci Junub Sudan a ma tɛl yɛ tɛm mal. Kɛ ɣöö bi gabɛl diaal bi yo̱o̱ dual ca nuɔ̱ɔ̱ri bi yum leedɛ kɛ. Guɔ ci nuɔ̱ɔ̱ri rɔ matdɔ. Ɛn jɛn mal kä Junub Sudan mɛni ji̱ ram mi kui̱c ɛmɔ ŋäth ɛn walɛ mɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱ri yom i̱ wi̱c kɛ wä mat ɛn jɛn mal kä Junub Sudan. Bi Junub Sudan inan kɛ ruec ɣɛr ma bɛ la nä dhɔr ma kuay mɛ te mal mɛ kɛrɛ nɛ. But min kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni mat Junub Sudan cɛ mal dee mɛ lɛ. Ŋän dee lim nä kuäär nä Salva Kiir ɛ ɣöö ɛ jɛ loc ni unity nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri juɔ̱ɔ̱c ɛ yɛn kuɛ amɛl ja̱l kɛɛli. Ɛ ɣöö bi Junub Sudan bɛ kulɛ mal tɛɛ mal. Cäŋ mä kɛ Riek Machar kɛ wä kɔam mä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri wä loc kä unity diɛn. Ma thilɛ ram mä yani thilɛ ram mä nyuɔ̱n mä bal wä nyɔm merɛ kɛ nä moc kɔ yio̱w. Ɛ bakɔ kɛ wä juɔ̱c ji̱ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri la wä kɛ ba ram te yio̱w wä jiɔ moc kɔ yio̱w. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in te kamdan Kɛ kumɛ ta̱a̱ Jinub Sudan. Ba kum Jinub Sudan jiɔ wurɛ nɛ ti̱ti̱ ɛn filan ɛmɛ kä ma dhɔɔl ɛ jiɛ moc kɔ yio̱w ba jɛ wä duac ji̱. Bikɛ cu ben ca bi ben luäŋ kɛ duey. Ma wi̱i̱ ram mi jäk kɛ mi ya yio̱k kɛ cam ma wi̱i̱ wä ŋɛɛny. Bi guut ɛ bɛ yio̱k wä la näkda. Mɛ yi. Ba dee nɛy tɔ cäŋ ɔ bɛ gua̱a̱r rɔ̱diɛn mat kɔn ɔ. Wanɛ wä cuɔ̱ŋnä kɛɛl ɔ, hath kɔn nuäärä, kɔn cieŋ kɛɛl ɔ, kɔn riɛm kɛɛl ɔ, kɔn puɔ̱ny kɛɛl. Bi gäbɛɛl diaal bi dual. Thil ram mi bi pek kɔ dan dee diɛn nyɔk ko̱o̱k. Thil ram mi bi ɛ ɣɔ̱ndiɛn kärɔadɛ bɛ kä kɔn bɛ kɔn bɛ peth bɛ ŋa̱c wä thil ɛmɔ bɛ luäŋ. Bi nɛy diaal ɛ yiëë ram ɔ ba ka̱m ɣak. Bi nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kä yum lëëdɛ kɛn bikɛ yum pel. But gua̱a̱ŋ ka̱n ɛn ɛ mat. Ci Jinub Sudan cɛ dee mɛ tɛm mal. Lanu nuɔ̱ɔ̱ri ti te pek ɣak ti go̱o̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋniɛn ti cikɛ bi give up. Nuɔ̱ɔ̱ri ti te kamä yio̱o̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti. Bi ŋot bä cikɛ bi give up, bi wee mä ku continuous. Lanu ɛn jɛn pul, ɛn jɛ kɛ yio̱w thi̱n ɛnɔ. Ɛn kamdan kɛɛl, bi tha̱a̱ŋkiɛn bi li̱w, bi tha̱a̱ŋkiɛn ti te ba yio̱w jiäk. Kɔn ma ka̱n ɛn ɛ mat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, ci riɛkdan cɛ bi thuɔ̱k. Kä ci riɛk wec mi cɔal i̱ Jinub Sudan cɛ bi thuɔ̱k. Kɛ wä nuäär mi go̱o̱ri wä biɛ no̱o̱ŋ kɛ ko̱r, ciɛ bi luäŋ kɛ no̱o̱ŋ. But nuäär mi go̱o̱ri wä biɛ no̱o̱ŋ mi jiöcɛ wä rɛ, ji̱n ɛnɛ, ji̱n nuäär ɛnɛ, ji̱n ɛnɛ. Thilɛ ram mi leny ji̱, ɛnɛ ɛn gua̱a̱du mi ti thi̱n ya ca thi̱n ɛ Kuoth. Thawali. Bi nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ yi ka̱m ɣa̱kdu that. Ɛŋänä nuääri manɛ. Gat mɔɔr that wi̱i̱ nɛn tɛɛrɛ. Kɛ ri coy ni kueth ɛlɔ̱ŋ päl ɛ ba jɛ tɛm wanɔ. Yomdɛ thi̱n. Thilɛ ram mi dieth kɛ ciëëniɛn. Ma dee kän ci ciɛ mani tim. Ma, yani, ma yɛ kän, yani, ma cikɛ tim guɔ̱n nak kɛ ji̱ buɔth ma ci ria̱ŋ. Deri kɛ tim. Dee meer ku pɛn. Deri nyɔn ɛ bäny piny kɔn deri wä. Ŋänä gan mani kɔn tɔ diaal tɔ te rɛy tɔ. Kɛ nyuur ni kɛ mal kɛɛl kɛ kumɛ diɛn. Ɛn kɔn kuanɛ continuous tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ kɔn la nak kɛ bä nhiamdiɛn ma mushkil. But banɛ nɛy tin lua̱ŋnɛ näk bä rɛydiɛn ɛn ti ya kɔk kɛ yio̱w kɛnɛ kɛn ti kɔn tin jäl kɛ gäbi̱i̱ tin kualɛ guɔ̱rä nɛy ti kɔn in ba dämanikiɛn bä näk. Banɛ rɔ näk thi̱n bä banɛ näk rɛydiɛn bä. Banɛ ŋun mä kuanɛ continue duun an nɔmɔ tɔɔdɔ lua̱ŋnɛ mɔ. Bɛ pek in kämɛ raar bɛ ka̱m raar mäni canɛ ɣa̱kdan jɛ. Aŋänä cuɔnɛ give up kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wanɛ thi̱n. Amɛm bi mal puɔth bɛ tekɛ yɛn diaal. Banɛ lɛ ji̱ kɛ yom mi dɔ̱diɛn ka̱mnɛ rɔɔdan kɛɛl. Dhɔr mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl, nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl, riɛkdan ɛ kɛɛl. Ram mi la mɛɛr rɔɔdɛ mɔ wee nuɔ̱ɔ̱ri riɛkdiɛn ni ciɛ kɛɛl. Ɛŋɛ ni ta̱a̱nɛ riɛk dee go̱lä ɛ kac. Riɛk nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cäŋ ɔ bɛ wee thuɔ̱ɔ̱mɔ cäŋ ram mi te rɛy bä ci riɛkdɛ thuɔ̱ɔ̱n. Mi wa wä thuɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ ti tɛ̈r kɛ ɣa̱k ti mɛn ɛn ji̱ ram mi te rɛy ci riɛkdɛ thuɔ̱ɔ̱n. Kä ji̱n bä mi wi̱i̱ wä to̱o̱ ji̱n bä wi̱i̱ wä luäŋ bä rɛy ci riɛkda kɔn ɛ ti te raar ti cɛ thuɔ̱ɔ̱n. Ba ram mi mɛɛt ji̱ mɛ juɔ̱ɔ̱c ji̱ ɛ riɛk dääk go̱l ɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri go̱l kä cual yɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kac. Tɛm mi caam mɛ ni ya tɛm mi li̱i̱ bɛ ni. But gaar kä cakɔ ŋɔaŋ kɛ li̱epdun ɛ wee yɛn nɛɛkɔ. Mä biakɛ kä biakɛ. Kä mi cia bee kä ba yɛ ŋa̱a̱n thɔŋ ɔ kɛɛl kɛ kɛn ti̱ti̱. Ɛŋänä bi mal Kuɔth bɛ tek kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱thnikun diaal nhɔanɛ rɔ̱dan. Bɛ dhiat yɛn dhɔl tɔ te dup kä Libya tɔ. Ti a dɔɔr gaari. Mä cɛ la tɛm mä caami. Mä tɛm mä tɔt mä ci duɔth thi̱n la kämni a gar muɔɔr a thil la̱tdä. Anya kä yɛn gaari tɔ yia cop kä Europe tɔ gaari cuɔrɛ waŋdun kum kɛ dämuɔɔrikun tɔ te dup tɔ. Ŋuɛ̈tni ɣöö cuɔrɛ moc ni ji̱ cieŋ dhän ɣöö ɛn dhɔl tɔ te dup tɔ kä ca näk gabɔth te rɛɛdun la̱a̱nu ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë wëë kɛ yɛ. Cia bɛ̈ɛ̈cdɛ ŋa̱c yɛn gaari tɔ diaal tɔ. Mä tɛɛ raan mi yɔ̱ɔ̱tdä kä mä tɛɛ kä Libya. Please mä tɛɛ mä tɔn mi te teedu. Kuɛ Ethiopia. Min dee diɛn. Mä tɛɛ raan mi yɔ̱ɔ̱tdä kä kä Kobe. Thop ni jɛ lek ala. Raan wun jɛn gua̱a̱ny ci nɛ kɔn diaal put thi̱n. Dee ŋuɛ̈ni wä dak inɛ.